En la era de la información es muy fácil encontrar fotos de tus productos. Basta con escribir el nombre de tu de alguno de tus productos y vas a encontrar en internet miles de millones de imágenes las cuales puedes utilizar. Sin embargo, esto no es muy recomendable, es por eso que hoy te vamos a dar algunos tips para que puedas mejorar la fotografía de tu negocio. Y hoy vamos a hablarte de situaciones de negocios que lamentablemente han adoptado estas malas prácticas. Un ejemplo muy claro de esto son los restaurantes. Que muchas veces los propietarios de tales o el equipo de marketing o qué sé se le ocurre buscar en internet la fotografía del producto, encuentra la que más le gusta y la utiliza para la carta. Pero señores, hoy en día la gente ya no está tan ingenua como antes. Es fácil darte cuenta que la fotografía no es de tu comida, no es de tu producto, lo cual puede generar que las personas que llegaron a tu restaurante. Se vayan decepcionadas, ya que no era lo mismo que le estabas ofreciendo visualmente en la carta. Consejo número 1: toda fotografía bien iluminada es una fotografía bien valorada. Evitemos a toda costa los flashes internos que esta cámara trae. Si utilizamos estos flashes, nuestra fotografía va a ser un desastre total. Va a ser una imagen totalmente plana, nos va a cambiar los colores como no tienen idea y van a hacer fotos que en realidad no vamos a poder rescatar a la hora de editarlas. Tratemos de buscar luz natural para que nuestras fotos y las comidas se vean mucho más naturales y se vean más apetecibles. Si tenemos, eh, por ejemplo, una ventana a nuestra disposición, usemos la ventana. Tratemos de que esta luz entre por la parte de atrás de los alimentos. Esto va a generar eh, una tridimensionalidad en la comida y se va a ver mucho más apetecible. Número 2. Cuidemos el ángulo en que se va a tomar la fotografía. Tratemos de tomar las fotografías a 45 grados, ya que este es el modo en que el ser humano visualiza la comida. También evitemos tomar fotografías a 90 grados, ya que nadie, nadie, absolutamente nadie ve la comida de este modo. Evitemos tomar fotografías en un perfil plano, ya que esto va a generar... Que no se vea la comida al 100%, sino simplemente una pequeña parte del plato. Valgámonos de las reglas de composición. Tratemos de utilizar primeros planos, segundos planos, terceros planos para que nuestra foto tenga más forma. ¿Qué quiero decir con esto? Por ejemplo, tenemos el platillo, lo ponemos por acá, eh, tenemos un vaso con soda, lo ponemos un poquito atrás. Eh, si por ejemplo se si hizo una lasaña y los panes con mantequilla nunca pueden faltar los ponemos por acá trasito también entonces el jugar con este tipo de artículos nos va a dar como resultado una mejor fotografía para nuestro negocio y ya para terminar estos tips ya que tomamos nuestra fotografía la iluminamos bien, encuadramos bien e hicimos una buena composición lo único que nos resta es editarla uno de los programas que utilizo para editar mi fotografía es Adobe Photoshop Lightroom y la verdad es un programa bastante bastante sencillo. No se necesita ser un experto para empezar a utilizarlo, es bastante intuitivo. En realidad, yo no soy un experto y lo puedo utilizar y sé que no tendrás problemas para utilizarlo. Vas a tener muchos beneficios como poder controlar la luz de la foto, controlar contrastes, sombras, iluminaciones, temperaturas, matices, etc. Entonces, jugando con estos valores puedes tener un buen resultado para tu fotografía de comida.